Tahan Channel panin ah tuni tak March kha ni 5 ni US te le Israel te kipawl a Iran a kap zo uh ni guk a cin ni in ah Tahan Channel panin ah thugenna pawlkhat nei dingin ah hong ngaihsun ing. In gal kido dan bel i lei theihsa hi. Tua laitak pen huih lak thuneihna, huih lak thahatna kilah laitak uh hi in ah US te zong khawl nai kei, Iran te zong khawl nai kei. US te zong Pete Hegseth in a gen mah bangin ah galvanlengte tun beh, galkapte tun beh hi. Tun pen the beginning, a kipan hi pan ung ci-in ah Pete Hegseth in gen hi. Iran lamte zongin amau i drone te, galvanlengte tawh US te i galpawl omna a gam nai teng mah zong kap in ah Israel ten hi leh zong tuni mahmah in zong Iran gam sung nasia taka na na kap lai hi. Tua in amau i kido dan bel tawm khat hong kizom to phot lai in cin. A masa in ah Super Thanks hong piate tungah lungdamna hong pulak nuam masa ing. Hat Zaw Khai in ah zan in ah US dollar, dollar 10 Super Thanks in hong pia ahih manin ah Hat Zaw Khai tungah lungdamna hong ko ing. Tua ciangin ah Lawm Khai in zong zan in ah Malaysia ringgit 6 Super Thanks in hong pia ahih manin ah Lawm Khai tungah zong lungdamna hong pulak ing. Tua ciangin ah member hong lut thak ahi Hang Thang tungah zong lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna hong pulak nuam ing ei. Hih Tahan Channel like and subscribe tawh tha hong pia mi kim ahi zongin ah Tahan Channel hong hawh tangtangte tungah lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna hong pulak ing. Tua ciang comment ah hong kigen thute bel ahih leh ei gelsa danin hong paito thei leh mate, comment ah gen ding a hong ki-comment te ahi zongin ah i genna sung pan a kitel lo deuh maw, tua hong kigen kikte pen Saturday ni nitak ciangin ah kimu kik ding hi hang ci-in ah gen nuam hang. In a masa in ah tua Venezuela lam tawh pan pak le hang. Venezuela gam pen US ten lak khin ta in ah US te i deih dan a gamta ding a Delcy Rodriguez, tua numeinu zong president a hong kahto ahi hi. Delcy Rodriguez pen US ten Maduro a mat ma hun teng a bu a na tai hi in ah, amah pen a kigen dan lian ahih leh Maduro tunga tisa phauh maw, kamciam pel nua kiciamteh hi. In Maduro pen US ten tu laitak kem in ah tua March kha sung thusitna a thuak kik ding hi. In mawhsakna, US ten mawhsakna thuak ding. Tua ciang Delcy Rodriguez tawh US te le Venezuela te hong kikum to, hong kiho toto hi in ah, ahi zong March kha ni 2 ni ciangin bang hong piang hiam cih leh Delcy Rodriguez le US te hong kilem lo hi. In US ten bang gen hiam cih leh tua Delcy Rodriguez in ah US te cih bangbang na man kei leh nang zong mawhsakna thusitna hong kinei ding hi. Na mawhna tua teng tua teng hong kimu khin ta hi. 2021 panin ah 2025 kikal sung tenga meitui zuakna tawh kisai ah neksim na laknate ahi zongin ah na sumzatna a man lo khempeuh hangin ah mawhsakna thukhenna a thuak dingin na kiging in ci-in ah US ten gen hi. Delcy Rodriguez bek hi lo in ah Venezuela gam a makai zaw deuh mi sagih zong pha hi ci-in ah tadin a gen maw, company lianpi ci ni ei, tadin thana lianpi li in confirm in a gen hi. A diakdiak in ah Reuters te zongin a gen hi. Tua hi in ama i tungsiah a Maduro zuak sima ci mai ni ei, tisa phauh a sep pen US ten thupi na na sa tentan lo. Maduro a mat pak lian nang a bel thupi sa in ah, ahi hang a Delcy Rodriguez pen US te zong la hi tuan lo ahih ciang a tua tawm khat hong kinial kik uh teh, tua laitak Venezuela i mailam pen a kitel bangmah om lo in ah President thak a hong kahto Rodriguez zong pen tua laitak US te mai zong suak ding maw, tua ahih kei leh national interest Venezuela te hamphatna len ding maw cih pen ama dinga khentatna haksa mahmah khat hong suak hi. Maduro a kimat hun laitak lian in ah media sung khawngah hong kigen in ah, tun pen Maduro zong kiman ta hi teh leitunga Kawlgam khawngah zong US te hong pai thei ding hiam ci-in kigen in ah, ei i gen dan ah tua dan ah khanguak thuneihna zangte a dek vot duak ding hi ci-a kigen ahi ve. Tua Khamenei hong sih leuleu ciang bel tua zahpi a kuaman gen nawn lo in ah, ahi Kawlgam mite zong hoh ci mai ding hiam? Kipil ta maw? Donald Trump i target pen Kawlgam hi masa lo hi. North Korea hi masa lo hi. Ama i target pen Monroe Doctrine sunga om teng le Middle East a diakdiak hong hi ding hi. ICG maw, Iran, tua ciangin ah Colombia, Greenland, tuate hong hi ding hi ci a kigen to hi in ah. Iran hong nuai lian hang a bel Kawlgam hong hi thei hi in ci a, ci a media a gen om nawn lo ahih manin ah, i ngaihsutna le leitung politic Donald Trump i kimawlzia level khat kisang to hi ci leng kikhial lo hi. I kigen cil hun lai a hih Sengam om buang a, hihte Kawlgam pen US ten khoih het lo ding hi. US ten Sente do taktak mah ni ei ci a khentat kei buang le haksa thei ding hi ci a kigen in. Tua ciang tua Shwe Kokko khawng a mate, hih online sum nesimte khawng US ten hong nuai takteh Kawlgam pen tua ci lian in ci a, cih zah dong a gen tampi om in ah, ahi zong tu laitak ciang dinmun ah US te target pen Iran hong hi hi. 2017 kum in ah Donald Trump in ah kumpi hong ngah to hi. Tua Trump in kumpi a ngah hun laitak in ah Kawlgam pen democracy gam hi in ah nuam mahmah hi. Kawlgam in 2010 pan in ah democracy ki-ukzia tawh ki-uk to, 15 ciang term khat hong bei, Tamada U Thein Sein hun hong bei, Cian Khai te hun hong bei ci ni ei. 15 pan 20 kikal NLD ten hong makaih to hi in, 17 hun pen Kawlgam mi a nop pen hun ahi ve. Tua hun laitak a Donald Trump US gam ah president term khatna hong kipan in ah, Donald Trump president term khatna hong kipat toh lian a ama i American First Policy, American gam tua cih ding, American gam hamphatna hong hi masa ding, tua dan a hong gen ziahziah pen Kawlte zong in deih vet lo. Kawlte media te zong hih mimal a online social media a gelhte zong in Donald Trump i makaihzia pen man lo hi. Leitung tua dan a ama khut sungah a vekpi in koih zo lo ding hi cih khawng Kawlte zong in a ki-comment ngeingai ve. Bang hang hiam cih leh tua laitak Kawlgam nuam kisa ahih ciang a, tua gam ki-ukzia tawm khat hong kikhel teh Kawlgam sunga mipi pawlkhat in ci ni ei, amau i lungsim sungah US te pen pahtawi kik ding, US te mai-et kik ding, US te hong huh kik ding cih dan a ngaihsun hi. I gen nopna Donald Trump in ama term masa hun a Kawlgam mite in amah deih khol lo cih pen amah zong in thei. US thukan CIA te zong in tel cih tak a na tel hi in. In tua Donald Trump term nihna hong kah toh takteh buaina mun tampi a piangte lakah Kawlgam pen a masa maw, ama i first priority, a masa sep dingte lakah hong om zo nawn lo phot in ah, ahi zong mailam hunte hi Iran vai khawng hong veng siang a, Greenland vai khawng hong veng siang a, Russia Ukraine gal khawng hong kilem a, Hamas le Israel te khawng in second phase nuam tak a hong kalsuan thei a, leitung khempeuh, gamdang khempeuh a daihna hong om le bel, tua ciang Donald Trump i movement kalsuanzia a tuam hong hih le hong hi ding a, tu laitakin bel ei vai ciatciat leitung gam khempeuh in a puak laitak uh hi ci in ah, Maduro hong kimatna, Khamenei hong sihna tawh kisai leh a gen nuam hi hang. Tuni pen Israel te in Iran gam sungah nasiatak, tuni zong bom a na khiat hi in ah, Iran te i galvan khol ding a upna teng, gal tawh kisai zum inn teng nasiatak a kap hi. Iran gam sungah galkap pen nam nih om hi. Iran galkap maimai ci ziau ni, galkap maimai pawlkhat om. Tua ciangin ah IRGC a ci uh, Islamic biakna tungtawn ah hong piangkhia galkap nam nih om hi. Bang hang Iran ten tua dan galkap nam nih koih hiam cih leh, tua Iran te i revolution maw, tawlai i hong kipat toh kik pen 1979 pan hi in ah, tua dan a galkap nam khat bek om le pen tua galkapte le kumpite kipawl, tua i kei leng galkap mangte ahi zong amau pen ukna buluh thei hi cih kimu hi khin ta. Tua i cianga galkapte le mi khat peuhpeuh kipawl a gam i thuneihna lak theih loh nanga galkap a dang khat IRCG a kici, Islamic Revolution cih maw, IRCG a kici biakna, ei muhna pan a sawn yauhte maw, biakna bulphuh tentana galkapte nam nih a om hi in ah, tun tu laitak hi gel pen za a za kilem lian maw ci leng Iran gam sungah za a za bel kilem lian nai lo uh. Khamenei lian nungta hi le bel za a za a man kilemsak thei. Amah pen kum 35 bang Iran gam sung a makaih hi in ah, thugol bek hi lo maw, thu neuneute dong nangawn ah Khamenei khentatna kila hi ci a kigen hi. In tun Khamenei om nawn lo, US te le Israel te genna bel Khamenei tangin ah a tapa makai dingin koih hi ci-in ah US te le Israel lamten gen hi. Ahi zong Iran te peuhmah in gen lo. Bang hang gen lo hiam cih leh Khamenei tangin ah hih mipa makai in kikoih hi cih leh tua mipa pen kikap ding. Tua mipa pen galte i target suak ding ahih cianga amau genkhia loin, a genkhiat loh hang bel Israel le US ten ka thei uh hi a ci hi-in ah, tua makai thakpa in ah Islamic biakna tawh kisai a galkapte ahi zong, Iran kumpite i galkapte ahi zong thuneihna tawh thu a piak ding pen ong haksa ding. Tua hin US le Iran teng kidona sungah news pen tampi piang ahi ve. A man tawh a man lo tawh mate US te i vanleng pua tembaw-pi Iran ten kapkhiatsak in a tui sungah tumsuk hi cih mah. Tuate khong ahi lo ci mai nei maw, Iran te peuhmah in kap zo nai lo tu ciang dinmun ah. Tua ciang Iraq lam panin ah US galkapte Iran gam sungah lut khin ta hi cih khong ahi zong a tuamtuam genna tampi om hi-in, man thei man lo thei en va mu lian lo ahih teh. Ahi zong hih US Donald Trump i genna ahi zong, Pete Hegseth i genna ahi zong, amau thunei liante i genna pen man ding hi ci a upmawh huai zaw deuh. A man kei phial zong amau gen pen amau gen hi ta. Amau i nasepna ahih ciang maw, Iran gam sunga galkap nam nih pen US ten a khen zo ding hiam kigen thei lo. Tua US ten Iran a kap hun laitak lian a Khamenei le galkap thunei ahi zong makai limlim 50 kim a si hi-in ah, tua sungah Iran te i president si lo, tamada yathu tawh na a sempa si lo, tu laitaka Iran te i president pan pen a cil limlim pan amah US te tawh gal a kido nuam lo. US te tawh i kido sangin ah kam kihona pai zaw lehang US te a dinga zong met zaw, Iran te a dinga zong met zaw cih tawh om hi-in, tu laitaka president pa un bangzah ciang hih Iran galkap nih ong gawm kik zo dinga US tawh kam kihona lamah ong pai kik ding hiam bel kigen thei lo hi. Tua i gen ciang pawlkhat ten bel ahih leh tua US te tawh kam kihona bawl ding hi nawn lo hi, a khiatna om lo hi ci-in bel a ngaihsun zong pawlkhat om ni-in ah, tua zong a man mah lam khat pan 2025 kum in ah US te le Iran te kam kiho ding tua ni tua ni tua kimu ding ci a gen sitset lian in ah, tua laitak lian mah Israel ten a na kap hi. Tua ciang tua 2026 February kha zong Saturday ni a US ten kap in, amau i kam kiho dan lian hi leh pen Monday ni ciang Australia hi lo maw, Austria ah kam kiho lian ding, kimu lian ding, tua a na khentat uh hi-in ah, ahi zong tua hun laitak lian mah US ten a na kap hi. Tua i gensa bang hang Saturday ni a kap a, bang hang sun kim lai a kap hiam cih khong maw. Tua i gensa in Iran ten lah Saturday ni buangin Israel ten ong kap kei inteh cih khat na ngaihsun, sun kim lai zong ong kap kei inteh cih na ngaihsun. Tua bek tham lo a kam kihona pen Monday ni a kibawl lian ding. US te le Iran te thukimna ngah zo maw ngah zo lo, Monday ni a kam kiho lai ding hi sam hi teh, US ten ong kap kei inteh ci a amau US pen na na muan bawl kha ci ni. Tua laitak lian a na thuak kha hi-in ah, tua Oman te palai a sempi pa i a genna lian bang a pel kilemna pen piang zo ding hi. Iran ten ama i nuclear bawlna phualpi ah IAEA makaite zongin ah a kisap le US nuclear mipilte mahmah zong tua Iran te i nuclear pen bangzah ciang lauhuai hiam cih a en dingin hong lutsak ding hi. Zahzah lamen ing ci a Oman palaipa bangin interview te tung bang a lungdam taka interview bang na na dawng kei e maw. Tua dan interview khong ciang bel sia kei tawm khat ong interview sak ve thong nong nuam ing ci leh lametna om pha kei leh man kei ngei kam khat hi ziau in ah. Ahi zong aman zong lamen takpi zong hi mai thei. Iran te le US te ong kilem zo ding hi cih pen gal pen kuaman deih lo tek. Tua i ciang mah zong lametna takpi tawh interview bang a na dawng kei hi-in, en zong hih mun pana kha in ah tua zah val kana khantohna dang om nawn lo hi, kilem zo ding hi ci kei in, a den ciang na na kikap uh in. In i gen nopna tua Iran president in ah US te le Iran te ong kilem kikna lamah ong paipih ding hiam, tua hi kei leh US te tawh kido suak ding ong pai ding hiam, tua zong tua Iran te i missile lot theih khawng maw, drone lot theih tua teng khempeuh hong bei hun teh tawmkhat tua zong hong khantohna hong om leng hong om lo, tu laitak et huai ding hi. In tu laitak bel Iran ten amau i, Iran ten tu laitak amau i Salat drones a ci uh, drone nam khat tawm man mahmah in ah, a len a kilot liante tua teng a leng ding hi ciai cia sawlsa, a mai kap nang target sawlsa tua a leng Salat drone a cih tuate a nak zat mahmah in ah, tua drone namte pen Russia le Ukraine gal a kido hun lai, a kidona zong Russia ten Iran te tung pana a lakte hi. Russia ten Iran te tung panin ah missile ai zong, drone ai zong tampi a lei hi in ah, tua Russia Ukraine gal a zong Russia ten hih pen zat ta kei, hoih ei cia a ciapteh uh maw, Salat drone tuate tu laitak Iran ten zat hong kipan hi. Kamikaze a kici drone nam pawlkhat zong zang in ah tawm man mahmah, dollar 20,000 man lo. Tua ciang a tun nang pen a kisawlna lian pan leng khin ta in ah, a tikhan bongkhuai cih nam maw, tua munah kitam lian ding. Tua dana leng in ah nai khat a tai 120 kim bang leng zo. Nai khat a tai 120 kim leng zo in, a gamla a len theihna limlim pen tai 1,400 kim dong bang leng zo hi cia kigen hi. Tuate pen Iran ten a lom a tanga a neih hi tuak ahi ve. In US te le Israel ten bel tu laitak tua a selna koi teng hi ding cih a upmawhna khempeuh mun 1,000 val, mun 2,000 kim bang a na kap hi in ah, tu laitak bei zo nai lo. Iran ten khahkhia, khahkhia, khahkhia in, nunga ku hi a vanleng a kikapkhia bang pen a kigen kik takte, Iran te drone pen amau khah khat a tang khat bek khah cih bang om lo, wave maw, a lompi a na khah zel hi in ah, a tawp khaknate ku hihte zongin koi pen kapkhia masa ding, koi pen kapkhia nunung ding, tua chengkai a ngim kal tuate US teng gal vanleng zong a len laitak kitel khial in ah, tua hanga ku hihten US teng gal vanleng thum a na kapkhia hi ve, US te ah. Tua hin tun zong zang lai uh ahih cianga hih US teng gal kidalnate ahi zongin ah, Israel teng gal kidalnate ahi zongin nawngkai a sak mahmah Shahed drones a ci uh maw, tua namte pen nawngkai sai. Kapkhia lo ding ci lala mun khat peuh kha ding, puak kham ding, buaihuai ding. Kapkhia ding ci lala dollar 20,000 mana hong leng pen dollar 1 million man tawh kapkhiat ding hi in ah, na sa peuhmah in ah, ahi zong tu laitak US ten pen US gam panin ah a tawm man thei thei a bawl uh drones dollar 35,000 panin a 40,000 ciang a man, tua nam pawlkhat US ten zong zat dingin a geelna nei hi cin kigen hi. Tua dana Iran te drone peuhmah pen US te i missile te tawh, interceptor missile te tawh kapkhiat ding pen haksa sa uh in ah, tua hanga a manlang thei thei a Iran te drone omna khempeuh a kap laitak hi in ah, a kigenna bel bei zo kei in teh cia gen liang pawlkhat om. In Iran te i lei sunga galvan a bawlna zong a thuapthuap a om suk. Hih ciang sen a tua ciang, hih ciang sen a tua ciang, thuap thumna tua ciang hi. Thuap khatna ciang bel ahih leh Israel te zongin zo mahmah. A nihna ciang bel a theih sitset leh US te zongin zawh lah nei lo. Ahi zong lei sunga thukpi level thumna ciang bang a koihte pen YouTube pana zong manzai a muh ding haksa, thukante lianin a phual pana zahza tel sitset a theih kei buang leh bom tangpi tawh khiat ding zong a kitelcian lohna pi a bom khiat ding lai thei lo. Tua hin mi pawlkhat in a genna bel hih drone te pen Iran ten a teng simin nei lai ding hi ci a gen liang pawlkhat om hi. Ahi zong kuaman bel kigen thei tuan kei in ah, nei thei nei lo thei hi in ah, tun Iran ten pen, ahi zong Iran ten bel ahih leh gal kido cil ni panin ah a drone lot zo pen a percent tampi kiam khin ta hi cin kigen in, US ten la ko a kipan hi pan ung cin ah US te man hong zo kha ding hi. Tua ciang hih Shahed drones pen tawm khat a buaihuaina, ta den a ngai ten thei ding hi ve, 2024 kum a Houthi ten ah US te i gal tembaw khat a na kap zan, tuipi sungah na na tumsak uh ahi ve. Tua pen hih Iran te i Shahed drones namte mah a zat hi in ah, Donald Trump zong heh peuhmah in ah, Houthi pen beisiangsak ding ci a amah zong hong kipan hi in. Ahi zong Houthi zong tu ciangah hong haksa ci mai nei, tu ciangah bei lian nai lo, a tawpna Donald Trump in ah kap dinga ngaihsun nawn lo in ah, hihte tawh kidodo sang cia maw, kam kihona lam a pai hi in. Tu laitak bel Houthi lian kikap nawn lo. Donald Trump hunte a kap pen Tua 2025 khit ah maw, tua 2025 kum lang khit ah Trump in a kap pen ISIS te Syria gam ah, Nigeria zong ISIS namte pawlkhat le Venezuela le Iran hi in, Houthi vai pen Donald Trump tawm khat a na khawl ahi ve. In Houthi ten tua Iran te drone lian mah zang a, 2024 kum a US te gal tembaw khat a na kap zan zo hi in, tua carrier pite bel ahi lo maw. Tua Houthi te i drone te ong leng US te galvan leng zong huih lak a kidelh uh ci nei. Tua ciang a telkhial in ah US ten Houthi te drone a kap a kinei pen US galvan leng zong nidang a khat vei na na kap khe ngei. Tua Kuwait a thupiang tawh kibang lian. Tua hi in tua drone namte pen Iran ten tua zatkhiat ding a ong kipatsan uh lai le bel US te le Israel te zong tawm khat lunghimawh veve lai in cin, a lel ding ahi lo hang ci ni maw. Tua ciangin a tu laitak pen bang hang Russia te le Sente tua Iran gal ah bang hang tua zah dai hiam? Russia te bel tawm khat a pau khauh in ah US ten tua dan a mi gam na do le Iran te nuclear neih ding pen a zah thum bangin kihuh ding hi ci ahi zong, tua dan a international law tawh kituak lo a gal na do den kei uh le leitung a galpi thumna ong piang ding hi cih khawng ahi zong Russia te na gen hi. Sente leuleu in bel na galte khempeuh manlang in ciahsak un la, thudam a kihona zom un. Bang hang thudam a kam kiho kim lai, mi gam kap na uh hiam? Strongly condemns maw, ong mawhsak mahmah hi ung. Tua ciang lian bek a kam tawh gen in ah, kuamah in gal le sa tawh ahi zong, van le na tawh ahi zong huh ding a gen kuamah om lo hi. In tu laitak Sente zong in amau i kum sim a bawl uh Nation People Congress kici in ah, National People Congress kici in ah, Sen gam sunga makai vaihawm khempeuh thukikupna na nei uh hi. He was speaking at the opening of the National People's Congress, where he laid out major economic targets for this year. They include a lowered GDP growth target of 4.5 to 5% and urban unemployment rate of about 5.5%. Amau pen target khat cianga kum 5 maw, ngimna khat pen kum 5 ta semto. Kum 5 ta semto inah, tua dana kum 5 kum 5 dinga ngimna bawl toto pen tua tawh a 15 veina hi. 2026 paninah 2030 kikal kum 5 sung ngimna na na bawl uh inah, amau i target a masa penpen GDP pen kum siminah 4.5 to 5% khansak ding, tua na na gen inah, tua target a koih zah pen a beisa kumte tawh a kiat kik cianginah a niam penpen level a om hi. In Middle East a buaina om, Donald Trump in leitung bup siah la sum bawlna pen tawmcik khat nidang a pai ngei banga pai nawn lo ahih cianga, Sente zong nidanga GDP pen 6% to 7% kim a khang hinah, khat veivei ciang 8%, 9% dong a khan un om. Tua in ahi zonga tua 2026 paninah 30 kikal pen 4.5% ciang bang i ngah zawh leh hi ding hi cih tua amau i target khatna hi. Growth target of 4.5 to 5% is in line with analyst estimates. So analysts are also saying that this is likely to want to rebalance the supply and demand, with a trade surplus reaching $1.2 trillion last year. And so A nihna AI kidemna pen 2026 paninah 30 kikalah leitungah top 1 tun zawh ding, tua le 6G mobile. 6G mobile maw, tu laitak i zatte pen 5G hinah, 6G mobile tua ong tai ding uh hi. 2020 kum paninah 2025 kikal a Sente i target pen leitungah electric motor te tam a bawl zo penpen suak zawh nang, solar panel te tam a bawl zo penpen suak zawh nang, green energy that nang. Green energy ciangin ah solar te zong meilakna maw, tuitha tawh meilakna i zong ci ni, tuate bawl zawh nang a target uh hinah, 2020 panin a 25 kikal a target uh pen leitung a tangtun uh hi ci leng kikhial lo hi. Solar panel leitung bup a kizang khempeuh i 70% kim Sen gam pan hong kibawl takpi, leitung bup a electric battery motor limlim cycle ai zong tua khempeuh i 60%, 70% pen Sen gam pan hong paikhia battery nam. Tua dan hin tua kum 5 target a koih toh teng uh a diakdiak AI le 6G mobile ah a beisa kum 5 koih dana hong tai toh le pen US te a dinga lauhuai ding hi cinah amau i target ki-etsak hi. Now, what we also know from that speech earlier on, Chinese Premier Li Qiang saying that this range really leaves room for structural adjustment, reduction of risk, as well as 外部環境變化影響加深，多邊主義、自由貿易受到嚴重衝擊。 Bang hiam cih leh AI maw, tu laitak AI pen a kidem penpen uh hi inah, nung deuh a i gen Anthropic company i Claude AI bang pen leitung a hoih pen pawl ahi ve, US te i Pentagon te zong tawh company a na nei uh hi inah, Claude AI bang pen Sente a kimawhsakna, tua a kimawhsakna Senten pen tua dana email ahi zong fake account maw, account bawl pen haksa sa vet lo inah, account bekbek pen 1 million, teng 10 bang bawl hi ci account. Tua Claude AI sungah, tua Claude AI pen thu dongdong, thu dongdong, koi dana hong dawng kik, koi dana hi ci dot leng koi dana hong dawng cih mate. Amau computer, mihing in dong nawn lo, AI system vive, computer vive tua hi inah, 1 million kim bang account bawl in tua tawh thu dong in tua a dawn kik dan teng, tua cih leng tua cih cih pen a vek a lai inah, Senten amau i Minimax khawng ai phial zong amau i AI namte ah thuah kik hi ci a, tu laitak zong Claude AI te na mawhsak hi. They also want to drive new growth drivers. We will see embodied AI as well as 6G mobile telecommunications. And analysts are also saying that the fact that it's not above In kum 5 tai kidemna sungah AI ai zong inah, 6G mobile ai zong, AI cih sungah bel nunglam khawngah i muh mate hi, set zoh galdo cihte pawl, set zoh a lam thei cihte pawl, a hawl om lo a van lengleng, gal vanlengte hawlna na khempeuh uh tua hong kidem to ding uh a, connection lam maw, khat le khat kizopna lamah 6G mobile tua leitung a kizang nai lo, tua amau hong sawm to hi. Tua ciang tua a National People Congress a bawlna lianah One China Principle cinah Sen le Taiwan kigawm kik ding pen must maw, sep loh phamawh hi mah cinah hong gen uh inah, ai zong Senten Taiwan bang hun lian a la ding hiam cih bel a ni ding gen lo hi. 我們要深入貫徹新時代黨解決台灣問題的總體方略，堅持一個中國原則和九二共識，堅決打擊台獨分裂勢力，反對外部勢力干涉，推動兩岸關係和平發展，促進祖國統一大業。 Ai zong One China Principle le Sen gam khat hi ding cihna le national reunification cihna, gam mi khat i hihna ah kigawm kik ding tua pen tua a thu kikupna sung uah a nasia penpen hong suak hi. In leitunga gam kumpite hong paidan pen amau i national first, amau gam phattuam nang tua lian mah en cinte nang semto hi. In tua Iran a kikapna munah Sente bang hanga dai khipkhep a om hiam cih article gelhten thu li na na gen ahi ve. Man thei man lo thei ci lel ni, amau i muhna dan ciat a kigen hin. A man lo cih zong lam tuan kei, a man kei cih zong om kei na, article muhte i amau view pan a gen hin. Bang hang daitak a om hiam cih leh Senten pen US te tawh military gaps, galpilna lamah kikhai mahmah lai hang cih tel ahih maninah US te langkhatah Sente pau ngam lo hi cinah a masa in a tua Sente a pau lohna hang. Industrial AI and chip makers contributing to gains in both Shanghai and Shenzhen after Beijing made a new pledge to support inclusive services powered by the cloud, big data, and AI initiative. A nihna, economic leaps. Senten pen US zawh theih nang pen tu laitak liana galtha tawh kizo lo ahih teh economic leaps, sumbawlna lamah thakhat a khangto ding. Amau i ngaihsutna bel 2035 kimte US tawh kikim dinga a gelto hinah, sum bei het lo a mate, sum galkhawng mi va huh, galkhawng va dopih tua dan om het lo a, Sen gam sungah sumbawlna a hoih nang, hauhna khan nang tua pen tua ngaihsun tentan ahih maninah huh lo hi cin kigen hi. A thumna, Taiwan a do nanginah galvan ahi zong, galpilna ahi zong, kemcing nuamzaw, sit nuamzaw a, US te galdo dan ahi zonginah, Russia Ukraine vai ahi zong, US ten tua Iran a dona ahi zong, pilna zong nuamzaw hi. Taiwan a lak nang bekbekin tua ngaihsun hi cin kigen hi. Sente a dinga Venezuela pen Latin America ah a kipawlpih a lian penpen bel hi mahmah mah. Middle East panin zong Sente kipawlpih a lian penpen Iran mahmah. Thupi mahmahte hi hanga Sente i bangci ding ia, a nuntakna zah phial a mate thupi lo. In Taiwan pen ahih leh Sente a ding a lo thei lo. Kawlte cih dan le a tet tui caw taphuai maw. Tua zah a thupi inah Taiwan lak zawh nang tua lian bek Sente target hi ci. A lina ah Sente in hun ngak hi ci. Tua laitak US te pen leitung mite in hong mawhsak ngeingai, UN pan no paikhian uh teh cih khawng ahi zong mate. Maduro na mat pen kilawm lo hi ci ahi zong, Iran na kap pen tua ci tua ci in Sente pen a hoih hi lo. Ahi hanga tua laitak pen amah pau bang lian lo. Hi hi te cih lian a muh theih mawhsak velval nang om lo ahih cianga mite in tua dana US pen nana hoih nana sa lo dingin tua kikal amah pen mi hoih dan lulua om dingin ah, tua nitum gamte khawng pai dan le hih Middle East khawng pai dan ah Sente in mi pen thudam a thuzawhna lam a maw, diplomacy lam tawh zo nuam ahih manin ah daitakin om hi ci a hih article gelhte nana gelh hi. In military gap bel ahih leh tu laitak om lai mah. Tua ciang sumbawlna lamah leaps maw, thakhat a khangto ding, tuanto ding cih bel ahih leh Donald Trump in zong phal kei inteh, a khak theih teng khak in cin, a kido theih uh le zong thudam a kido theihna khempeuh bel a siang hong khang in cin, Sente in zong ngah zo tuan lo thei. Tua ciang Taiwan a ding thasit ci hang zong zahza kigen thei kei. In tuni ciangciang a US ten Iran te i tembaw a kap zan, gal tembaw a kap zan pen 20 val khin ta hi. Tuzan a kap uh Iran te i gal tembaw maw, International Oceans, India Ocean tunga kap pen mi 80 val si in ah, tu ciangciang ah mi 32 kim kihonkhia zo hi ci-in kigen hi. Iran ten amau i galvanlengte zong zat nana kipan zeuhzeuh in ah, Qatar te zong in a kapkhiat pawlkhat nana om khin hi. In tu laitak a leitung gamlian a makaih mahmah zaw deuh Putin, kum 73 pa, Donald Trump kum 79 pha, Benjamin Netanyahu kum 76 pha, Modi kum 75 pha, Xi Jinping kum 72, Khamenei kum 86 hi. Putin ahi zong, Trump ahi zong, Bibi ahi zong, Modi ahi zong, tua teng khempeuh sangin ah Xi Jinping kum 72 hi in ah muai penpen hi. Nidang bang hi lo, tuhun pen khangnote in leitung khawng uk kei in, hih zualzual kei in cih dan mate. Nidang a US te bang hi leh the young president ci-in a khangmuai kumpipa ci a phat mahmah uh John F Kennedy. Tuate dan hi loin tu laitak leitung a ukte pen kum 70 tungsiah a vive hi in. Pawlkhat a gelhten pen bang ci gen hiam cih leh, hih leitung a tua dan a gamlian makaihten pen leitung ah a sia zong thei khin ta, a pha zong thei khin ta, amau a ding lunggulh luat kei zong om nawn lo. Amau nuntakna zong tua zahpi a mailam hun ding cih kei zong buai nawn loin, thahatna lak nuam, kei a zo hing cih champion a kituh vive hi in. A taktak khangno zaw deuhte in kumpi a sem hi leh 50, 60 gual khawng ahi zong tuate hi leh pen tua sang gal tawm zaw ding hi ci a gen zong om hi. Hi nai zong tuate bel ahih leh i gen dan mah mi genna i genna hi lel in, tu laitak a leitung ong makaih zaw deuh leh buaina a piang theih nang a kumpi lian teng pen kum 72 a muai pen hi a, Donald Trump bang hi leh kum 79, tua tawh leitung pen a ut bang a ong zial ong makaih laite uh hi. In i kum pen kum 40, khangno pawlkhat in zong hih thugen ong ngai thei ding, papi khin zong pawlkhat om ding, kum 50, 60 gual om ding. Kum khawng a tam hi ci a ngaihsut ding hi lo maw. Leitung a makaihte zong kum 80, kum 90 hi lai manin ah, i mailam a hun tampi om lai a, i channel pan i tha i kipiak zel mah bangin ah, leitung a bang thu bang la piang ta leh, ei mimal phattuam nang, i innkuan phattuam nang, i mai ah i masuan i maban pen tangtak a sem a, leitung a tua thu piang ahih teh ka lungkia, lua tua thu piang ahih teh ka nasep thadah cih dan peuhmah om lo a, khangnote zong mi khempeuh in ah, hanciam a i mainawt ding hi ci-in ah, tua tha kipia in ah tuni tak i thugenna tua ciangin ah khawlbawl ding hi hang. Lungdam ei le guai. Surplus reaching $1.2 trillion last year, and so there really is going to be a focus in trying to push up that consumption growth. Now, what we also know from that speech earlier on, Chinese Premier Li Qiang saying that this range really leaves room for structural adjustment, reduction of risk, as well as reform, especially since we are going into the opening of the 15th Five-Year Plan. It is the economic blueprint.